Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, cekkreɣ Zizi Web TV, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Segmi nebda umennuɣ ixeddamen n l'UNIAM telliḍ yid-neɣ, trufqeḍ-aɣ, axeddam n l'UNIAM yessaweḍ awal-is, parce que daɣen ur ilaq ara nettu belli bac yewweḍ wawal-nneɣ d asawen, seg kenwi trufqem-aɣ, tellam yid-neɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad ken-ncekker, wagi s yisem-iw, s yisem uxeddam n l'UNIAM. Alors, d acu ad d-iniɣ, amennuɣ ɣezzif, cehrayen-agi akk ixeddamen n l'UNIAM di berra, lḥan i ugeffur, qqimen i usemmiḍ, am akken teẓriḍ, qqimen i laẓ, ur d-cliɛen, jamais neṭqen-d ɣef tedrimt, jamais neṭqen-d kan ɣef ixeddim-nsen, parce que ẓran takebbanit-agi la tleḥḥu ɣer leɣliq. Ass-agi, lḥemdullah ya Rebbi, lḥemdullah ya Rebbi, le premier point satisfait ssmana-agi iɛeddan, anda kksen imḍebber-nni aqdim n tkebbanit, wwin-d imḍebber ajdid. Wass-agi, ass-agi d-tella di le CA, puisque nexdem l'assemblée générale iḍelli, ass-agi yettwaxdem le CA, bac ad anulin le congé technique-nni, walḥemdullah Rebbi ṣṣbeḥ-agi, atan tura nettraǧu atmaten-nneɣ bac ad d-awin l'affichage, u nekni nuɣal lxedma, ass-agi yekkes le deuxième point de revendication, d l'annulation du chômage technique. Alors, bac newweḍ-d ar dagi, amennuɣ ɣezzif, d acu amennuɣ nesɛedda-t di talwit, ur nerẓi, ur yehlik yiwen, lḥemdullah, yiwen ur yeblis ara, yiwen ur yennuɣ ara, nelḥa yakk d atmaten d tiyessetmatin. Alors, tajmilt tameqqrant tamezwarut, nekkini bɣiɣ ad tt-rreɣ tajmilt tameqqrant i watmaten-nneɣ ixeddamen d tiyessetmatin-nneɣ ixeddamen n l'UNIAM, dduklen, ur ten-ifreq yiwen, malgré, am akken teẓram, d acu yakk i iḍerrun akk merra dans ce genre de protestation, de mouvement. Alors, tajmilt ad sen-tuɣal i nutni. Tis tnayen, ad rreɣ tajmilt tameqqrant i widak iqedcen akk merra, bac ad tefsi tyersi-agi n l'UNIAM, parce que axaṭer aṭas i iqedcen, mačči d yiwen, ad semḥen kan widak nettu s ismawen-nsen. Tazwara, ad ncekker lwali Tizi Uzzu, parce que plusieurs fois ad yili tiwwura-s, nekcem ar ɣur-s, le ministre de l'Industrie, le groupe Alak El Djazair, la fédération mécanique, la centrale syndicale, akked l'union de wilaya d l'union locale de Tizi Uzzu. Ad cekkreɣ même widak iqedcen dagi di la wilaya Tizi Uzzu, ama d Mass Muqaddam, iɛawen-aɣ mliḥ mliḥ. D widak akk iqedcen, ad semḥen ma yella ttuɣ-ten, ama Ceɛban Ayt Mebrak, d kenwi, Sami Larabi, Taɛzibt Yusef, Yasser TV, akked ad cekkreɣ akk merra. Ama d la presse daɣen ad ten-cekkreɣ mliḥ mliḥ, ɛawnen-aɣ, ama d l'audiovisuel, ama d la presse écrite, ama d la presse électronique daɣen ur sen-ntettu ara, parce que kul yiwen yefka-d tineqqiṭ s wacu i iɛawen ixeddamen n l'UNIAM, kul yiwen yefka-d azal-is. Amennuɣ n l'UNIAM ttekkin akk deg-s Izzayriyen, parce que takebbanit-agi d takebbanit n Lezzayer akk merra, mačči d takebbanit n la région. Lḥemdullah, ass-agi yeffeɣ leɛtab ar tafat. Nekni tura teqqim-aɣ-d kan yiwet tneqqiṭ, teqqim-d yiwet lḥaǧa kan i d-yeqqimen après deux points de revendication-agi, teqqim-aɣ-d kan tura ad nruḥ ad nexdem bac ad nerfed takebbanit-agi. U kenwi ad wen-d-iniɣ i tikkelt tis snat, ɛṭaken ṣṣeḥḥa, ɛṭaken ṣṣeḥḥa imi ɣ-trefqem, ur ntettu ara lxir-nwen. U ncallah nessaram ya Rebbi yakk tiyersiwin yellan di tkebbunay n Lezzayer akk merra, d ixeddamen i la d-iteffɣen f izerfan-nsen, ncallah ad awḍen ar lebɣi-nsen, am akka newweḍ lebɣi-nneɣ nekni. U tura i ɣ-d-yewwi lḥal kan ad nuɣal ar lxedma bac ad nerfed takebbanit-agi, u ɛṭaken ṣṣeḥḥa. Bon, tazwara, nekkini isem-iw Lunas Aygun, takebbanit n l'UNIAM, R1 la peinture. Ak-iniɣ kan, zemreɣ ad k-iruḥ umeslay ass-agi, newweḍ s ass n wass-agi. Zemreɣ ad k-iniɣ, ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ kra imeslayen, yeɛni bac ad k-d-iniɣ belli ferḥeɣ aṭas, aṭas. Nekni tɣaḍ-aneɣ l'UNIAM, nufa-d l'UNIAM akken heddren fell-as wat zik, wid yewwin la retraite, yal yiwen s yisem-is. Ad ak-iniɣ kan lferḥ d ameqqran ass-agi. Am tlalit-ik, ass-agi, lḥemdullah Rebbi lɛalamin, imi newweḍ ɣer snat n tenqiḍin kan, imi i d aɣ-t-id-qeblen. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa ula d kenwi, tsutunim le mouvement-agi. Nekni lferḥ d ameqqran, imeslayen mačči alma hedreɣ-ak-d neɣ alma nniɣ-ak-d, ferḥeɣ aṭas, aṭas, mačči d izli, aɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen. Ad iniɣ kan ixeddamen n l'UNIAM, ḥadret, ḥadret, wagi d aɣrum-nneɣ, wagi d axxam-nneɣ, d tagi d yemma-tneɣ, azekka ilaq d nekni ara tt-iḥadren, aɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen. Afus, afus, wala nefka afus. Xir fell-awen. Donc c'est Madame Bellal, chef de service emploi et formation au niveau de l'unité froid. Bon, ass-agi d lferḥ d ameqqran. 60 jours di berra, nḥulfa-yasen aṭas. Donc, ma akka d-ṣṣunin, justement, on a pleuré. Ur nenwa ara d-yaweḍ wass-a. Nefreḥ mliḥ parce que ixeddamen dduklen. Atan, on a abouti quand même. Tura s-nini l-PDG-agi, aql-aɣ daki ad nexdem. Netta ilaq ad yexdem de sa part. On lance un appel i les autorités, bien sûr. Ilaq ad t-ɛiwnen daɣen, ad ɣ-ɛiwnen, ad d-nerfed l'ENIEM. Sinon, ulac acu i s-d-yeqqimen i Tizi Uzzu, i Leqbayel en général. Ur ntettut ara belli 1700 travailleurs, c'est fois trois ou fois quatre, parce que chacun a sa famille ou deux familles à charge. Donc, ass-agi d lferḥ d ameqqran. Ncallah ad teǧǧuǧeg l'ENIEM, ncallah ad rebḥen akk ixeddamen, u un peu de sérieux, ncallah ad tali. Barakallah, ad d-iniɣ ad cekkreɣ axeddam n l'ENIEM, mi d ass-agi, ad cekkreɣ même ugad les délégués i yelḥan fell-aneɣ. Yeɛṭi ṣṣeḥḥa i l-PDG-agi jdid i d-iruḥen. Ncallah ad yerfed lluzin-agi. Ncallah ad nexdem. Ncallah ad nerbeḥ ɣef lluzin-agi, ncallah. Ṣaḥit. Nekkini Ɣilas Benṭarca. Acu ara wen-d-iniɣ, tura iruḥ sin wagguren-agi, neqqim ur nexdim ara, ak yeqqar chômage technique, ayen ad dayen tura, newwi-d l-PDG ajdid, Cawi, Allah ibarek, netta ad yexdem, nekkni ad nexdem. Ad ɣ-yessefreḥ, ad t-nessefreḥ. D aya, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ḥal ulac uɣilif, tura win iɛeddan, kul ḥal, ttasmaḥ, ddunit tecceḍ bnadem. D win i d-yusan, merḥba yes, nferḥ yes mliḥ mliḥ mi d-yusa. Nekkni d acu daɣen i nebɣa, netta aɣ-yaɣ, nekkni ad t-nɛawen, mais d acu n-demande, ilaq ad yexdem à l'assemblée générale. Wa ad yescontrôle ixeddam, mačči d ad ikken. Ad yeṭṭef dagi, wa ad yeṭṭef dagi. Xaṭer yezmer axeddam ad yeswaḥqer lḥaǧa nniḍen, ilaq ad iẓer belli ad inadi, ad yehder akked-s, yerna ad yettili l'assemblée, ad iwali lluzin, ad iwali lmatériel, d wacu ixuṣṣen, ad t-id-yini, ayen ɣ-iqerḥen ad t-id-yini, wa s-t-id-nini. Ma d aɣawsa i ɣ-iḥwaǧ, ad t-nɛawen, netta ɣ-iḥwaǧ, ad d-yawi. Ncallah ad d-uɣalen ugad-nni i yestaxer l-PDG-agi amezwaru, ad d-uɣalen akk ar uxeddim-nsen, xaṭer ilaq ad d-uɣalen. Yekcem ajdid-agi, wis mi d-nekcem, acḥal ayagi, ferḥeɣ, ad d-awin sselɛa, s waya xedmeɣ, ad nexdem, ḍaḥit, nḥerreṣ, nekk ferḥeɣ mi d-yekcem PDG-agi, yeɛjeb-iyi mliḥ mliḥ, incroyable, vraiment, c'est bien incroyable. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, nekcem-d l'ENIEM akken tagi ferḥeɣ, irréglé, c'est très bien.